Eurita Christine Apolot erasi adiopet olap oŋonet okoelo 1975. Kosodo klenike Mike Odere Okwi adukon kolomito ocalo Kabata Ward, Kumi Municipality. Mam Apolot elomito silec nepecep alimun ebe emamete ro klinike keda aswam. Arai eoŋ auriata na Kapokina Parish, Atutur Sub County, Kumi County. Asodi eoŋ adumun edukone Kabata Ward, North Division in Kumi Municipality. Totoka elomunit ocalo lo Madaŋ, that is in Kakuret Sub County in Kanyum County. Esiomit Apolot kiton adoketait na ediguri lo eyaitene lo ekisila ko Kumi University. Asiomit eoŋ Kapir Primary School, aige bere Kaluŋar Primary School, alosi do eoŋ aŋetakin Kanyamtom Primary School, otem kwana lo Akures, neda abu eoŋ adumun a 14 aggregates alosio Senior 1. Abu eoŋ aloma Wiggins SS, aisiom Senior 1 to Senior 4, anyouni do eoŋ Senior 5 to 6, aŋina Mbale Progressive Academy, asodi do eoŋ aitubu arauni ituŋanan abu alot adumun training lo secondary school education, aparasia ŋun orai NTC Ngeta. Owai lo aswam etegeat do eoŋ aswam ko akwap amwalimu na itutuoritai, Omalera SS. Amoto ine etamit abuni do eoŋ Jeresa High School, kwape deputy head teacher. Abunite eoŋ adaut eoŋ aige pursuing kwana a degree in secondary school education. Araut aberu mam ebaka ebe mam ijo ipedori aswam aswam nu isomait ikiliok da. Egeunit ber Apolot aisisianakin osinia. Kosodi alomar akiro nuka politics okaru lo 2016 kwape LC5 Kumi District neda atubia. Okaru lo 2021 abu ŋesi kotu bobo araun MP na aŋor ko Kumi. Aibwo kwape a district council, abwaikin town council kede etem lo Kumi. Konye mam ituŋa iyalamasi eoŋ aibwo kwape a council aparasia ŋun, ebasi ebe, bie ebe pera ber nabunere aicancan ediguri, aibwo kwape a council. Apotu aseut eoŋ 82%. Itutuonorete airioŋeta ŋun, isinyikonokinete aŋor aibwo icoloŋo da lu ejai ikiliok toma. So, ameeta akiro ŋun ainerenen, ebe esi da aŋor ipedorete, ikuriak esi ta ipedorete esi. So, abu do Action Aid uonet kede irioŋeta ice, einakis eoŋ agogoŋ. Akateker alimor eoŋ aibwo LC5, ne mam ice etwan da epedorit alimor. Ecoloŋ do lo ikanyetenen, apotu do ituŋa opotu alimokin eoŋ cut ebe Apolot ejok akon iswam, konye eriŋ erekod ejokuna. Apolot ŋes aberu nasodit ayaŋar ecoŋ loka LC5 ko Teso kere. Kosodi araun adiopet otoma aŋor auni nu eyaitos ecoŋ loka LC5 ko Uganda kere. Keja ŋun da, ejaas atemisio nu eterekina keda aŋor kowai lo ajanakini kwape eŋarenon kanoi adoketait na ejai Apolot. Atamitos ituŋa lu mam amunotor eoŋ nu ajokak aitolot einer do bas ebe mam Apolot ekoto yoreke. Konye edol aseo apotu ituŋa ileic kwaikisai irumata. So, ayakian na politics owai lo aŋor, akateker akoto eoŋ alimokin nes ebe mam erai na epatana. Ido so aŋor duc, ne ikototor ituŋa aibiror ijo toma politics, ŋes akwamain ijo ikiliok. Ikiliok aigaŋ aŋor kec nu ejaas akiro nu aiŋarenikin. Naarai toma abeit losio na ainumunum Women's Day da, aanyutu bo aŋor da ican noi noi nu ejaas toma akiro nu aiŋarenikin. Ebe ikec ikiliok eutasi keda akiro nu ebakai pull her down, aibwosun aberu kwap. So, imalai eoŋ Loasuban ebe ajai do bere nen. So, epone lo apedoritor eoŋ kope kwana, ejenit ituŋa lu Kumi, na abu eoŋ abilar, abu tene eoŋ alwanikin ane ejaas ituŋa. Konye anyoun atamain eoŋ, mam eoŋ adeparitor sabitin iarei abunit o constituency. Ejenit ituŋa nu iswamai Apolot noi adepar. Isoma akiro nu araut na ijanakin ateker, akiro nu a politics, akiro nu ekale kiekokakit noi. Naarai toma apak na euriana na ajaunor ber o parliament, apedo adumakin e district ambulance. Apedo Apolot aswam iboro nu ipu, na sodit aitutor aŋor, aibuŋenakin ogurup na nu aimedaun na apugan. Na iyareit apedo Apolot, karaida ejai ambulance, amoikin emotoka, lo isoma aswamisine ayaŋanar ituŋa atesina. Ido da ajeni eoŋ Apolot kwape ituŋanan, yen da erai yen egogoŋ noi, ido da kijaikin aswam, omina keswam. Kanuka East TV, Rebecca Amoŋin, Kumi District.